Trascendió que un empleado de la alcaldía de Santa Ana fue liberado por el Juzgado Tercero de Paz. El procesado fue identificado como Ronald Vides, quien a inicios de agosto atropelló con un vehículo de la comuna santaneca a un perro en el cantón Las Aradas. El Instituto de Bienestar Animal condenó en redes sociales la decisión de dejarlo en libertad. Enfatizaron que darán seguimiento al caso para que no quede en la impunidad.